ASF nakalaog na sa Aroroy, Masbate. LGU tulos na nagkasaning depopulation ka mga urig. Uyan report ni Charm Rehiles. Nakalaog na sa banwaan in Aroroy, Masbate ang African Swine Fever o ASF. Inisigun sa pinaluwas na impormasyon kan Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory basado sa karaning urig na pinadara kan sa indang alkalde. Huli digdi, tulos man na nagpaluwas nin direktiba si Mayor Arturo Bertuccio na tiponon ang gabos na mga urig na haranisa sa iyang urigan sa laog kan 500-meter radius. Sigun sa alkalde kan enot siyang nagadananin at tama na urig, pneumonia ang findings kan pigkonsultang veterinarian. Nagtutubod man subuot si Bertuccio na may koneksyon ang pagtransport kan mga karning urig gikan sa mainland Bicol na illegal na piglalaog sa saindang banwaan dalan nganing magkaigwa sa saindanin ASF. Huwag sana kayong magalit. Lahat gagawin namin para lang mahinto itong sakit na ito dito sa bayan namin. Pero naniniwala ako na hindi lang sa amin. Dahil nabalitaan ko sa ibang lugar, marami din namamatay. Pigserto man kan alkalde na babayadan nindaan mga apektadong hog racers asin piglalaoman an sa indang kooperasyon tanganing maibiteran ang dagos na paglakop kan helang sa saindang banwaan. Ini si Charm Rehiles, Balitang Bicolandia.